Peb tab tom los rau ntawm no, yog ntawm zos Vib Nais no na, ntawm qhov yuav nyob tim Xoom Plaub no na, tab sis qhov Xoom Plaub ces peb tsis tau paub hais tias qhov no yog qhov twg li thiab. Daim xais no, lawv qhia me ntsis li no tab sis mas, o, ok, qhov no kuv nco qab, kuv nco qab. Qhov no yog Xoom Plaub Pas Npawv nyob tod, yog sab no sab ntxhab ntxhab nram no na. Lawv nce ntxhab ntxhab nrad tuaj ces Xoom Plaub nyob nrad ces nkag rau tod ces thaum ub neb nyob nram qab no, neb nyob sab nrad no yog txoj kev nab Xoom no sab nraum no lawm. Qhov no yog, nce nrad tuaj, ces sab no ces lawv muab ua no lawm, lawv muab kho rau tshiab lawm. Yog, thaum ub qhov no tsis muaj tsev. Saib na, qhov no yog Xoom Plaub, nyob tim Xoom Plaub es txoj kev nab Xoom sab nraum ub es cov ntawd na, qhov no yog qhov kev ntxhab ntxhab ntawm Xoom Plaub es nab Xoom na. No ces yog thaum ub nyob rau nrad ces, nrad ces txoj kev nkag hauv Xoom na, nyob puag nrad na. Qhov no yog txoj kev nraum nab Xoom sab nraum ub, ces nyob Xoom Plaub. Yog thaum ub ces nyob tej nyuag zoo li no xwb. Nyob ntawm ko kuv thaij koj tias. Taw tes li ko ntag los, ntsia lawm sab lawm. Ib ob peb. Ok. Nram Pas Npawv na, txoj kev nab Xoom mus Pas Npawv na. Ub, rov qab los txog zoo li no xwb yog. Los txog es zoo li no xwb ces siab tsis kho kiag li yog. No cov no lawv tsis tau ua. No yog txoj kev mus no rau tas Pas Npawv. Cas kuv lub hlwb tsis khiav txog tej no, kuv tsis tau tuaj txog no. Qhov no tej kuv tsis tau tuaj txog. Ntoo los na. Ces peb yuav los tau txoj kev no los rau nram pw choj ntawm qaum pas dej Pas Npawv na. Peb yuav los rau nrad, ces peb yuav taug txoj kev no mus rau puag pem Xoom Peb na. Ces peb yuav mus rau pem os, peb yuav mus saib rau thaj tsam pem na. Ces lub roob siab siab tim no yog lub roob uas thaum peb tuaj mus kawm tes taw rau sab roob puag saum qhov nco nco saum no rau sab nraud na. Ub, niag kwv deg nyob no ne. No yog niag choj los sav, puas yog tsis yog tus choj na? Choj yog twb yog lawv muab ib yim nyob puag tim no. Hauv no xwb, sab hauv no. No, Xoom Peb pem no na. Xoom peb nyob pem no ces los xoom peb los rau ntawm no. Ces tab laj xoom peb yog nyob hauv no ntag lauj. Tim Loos Tiaj los? Ntag, txoj kev no yog los hauv nroog Xoom na. Caj qha no rau nram no na. Ces tim no xoom yim, xoom ib, tim txoj kev tim tshwm puag tid yog kev xoom mus xoom ib na. No yog nyob ntawm roob pem xoom plaub thiab xoom peb sib tshuam pem thaij tuaj na. Ok, thaij movie. Cov no tuaj txog li nais na. Nej tuaj txog. Tuaj tham. Ces loj quav tas los tsev na. Thiaj nco ntev, li ntawd nws thiaj nco ntev na, nej tsis paub los? Es nim no koj tus hluas nkauj twg na? Xyov nws nyob nws sab ntuj twg os. Koj record thiab koj thaij ua ke tau sav. Ntsia na. Nej sib ncaim, nej ncaim leej twg na? Thaij duab ntsia pem no, ntsia pem no thaij duab. Ntsia no. Ib ob peb, ok, ib daim, ib ob peb. Ntsia kuv lub, ib ob peb. Ua tau kuv thaij tau nam ntxawm tus stick. Peb los siab xwb na, peb tsis remember tej no li os. Kuv hab tsi, kuv record lawm. Zoo sab uas peb rov qab los txog zos Vib Nais na. Mej tsis nrog peb lug, peb lug ces peb rov qab lug pum Vib Nais. Tsis zoo li thaum ub lawm, txawv txawv hav zoov lawm xwb na. Tab sis peb ncu tau cov chaw cov vaj tse thaum peb nyob. Es qhov no nyob hu li cas? Qhov no yog xoom peb os. Nyob ntawm wb nrab qaum no ces lub tsev laj, lub tsev xoom peb kub peb, number 40 nyob ntawm wb peb nrab qaum no na. Ntag mej nyob qhov twg no ntag? Peb nyob sab nraud los? Tsis paub peb nyob twg tias kav Nws twb tsis paub nws nyob twg os, kuv txhaj paub xwb. Ok, ces peb mam li mus ntxiv rau pem peb mam thaij dua. No yog xoom peb na. Qhov dej nyob nram tsob tsawb na. Xoom peb no. Pem txoj kev me me xwb. No yog xoom peb na, xoom peb ces ciaj li no tag. Ciaj hav zoov tag, tsis muaj siab li os, hluas nkauj tsis nyob hauv na. No yog xoom peb na. No yog xoom peb na. Xoom peb, xoom peb lawv ua li no, ua liaj tag. No yog xoom peb na, xoom peb ntawm no ces zoo li no na. Os, nyob nrad los? Ok. Ntawm no yog Lis Txais lawv lub chaw uas lawv tuaj ua ib na, ua mlom na. Peb tab tom nqis los mus saib ntawm Lis Txais lawv qhov chaw uas thaum ub lawv puab mlom na. Ces peb tab tom tuaj txog qhov no peb yuav mus saib lawm nrad. Kuj yog ib qho uas thaum ub mas tsev pawg lug tej no xwb na, tab sis mas nim no ces tsis muaj lawm. Thaij muab ua liaj tab ho muab ua ntoo yas lawm na. Ces peb los tej no, cov no nrog peb los na, los Vib Nais na. Peb yuav los mus saib Lis Txais lawv tej qub txeeg qub teg nram no na. Ok, mus na. Lawv muab ua no tas zoo nkaus li ze ze lawm xwb yog. Puag thaum ub peb tuaj mas deb deb ho peb lug tej no tuaj xwb na. Tsev mas pawg lug tej no xwb. Tau kawg. Ntawm no ces lawv muab ua liaj no tas. Ces sab pem no yog thaum ub coj mus Ntsuab Toog li nyob sab pem no. Ces txiv Ntsuab Toog los nyob pem no. No yog lawv tus npua tswb tshoj uas lawv teev hawm nyob no na. Mas tej kev no thaum ub peb tuaj yog lub zos Vib Nais mas peb yeej tuaj tej no li na, tab sis nim no zoo no tas lawm. Tej qub teb qub chaw no zoo li no tas lawm. Lawv twb muaj lub tais cug mas, tab sis nim no ntshe puab tsis tau ua rau qhov twb tsis los. No yog ib tug ntoo vaj khaum tseem nyob ntxoov nyom li no na. Thaum ub lawv puab zoo nkaus li dav kawg thiab tab sis cas nim no me me lawm. Tau nab. Lawv puab ob tug nab no, ob tug nab nyob no na. Ub, tsob ntoo no tsob ntoo vaj khaum sav. Los tsis ntsuab pias na. Pawg lug no xwb os. Ob tug nab thaum ub lawv puab zoo zoo nkauj no. Ces lawv puab tej mom no. Nyuag qhov dej los yam. No peb los txog zos Vib Nais tiag tiag na cov kwv tij. Peb ncaim hauv lub zos Vib Nais no tau 30 tawm lub xyoo lauj. Peb nres puag pem kev no ces peb los no. Tej no ces zoo li no xwb os, tsob ntoo vaj khaum loj no tseem nyob li no na. Lawv yeej puab tej no cia no ces tej nyuag xi mas mas thiaj nyob li no xwb os. Yog. Zoo li no xwb lauj. Lub tiaj nyob ntawm no. Ces lub tiaj no ces mus no, tiaj no ces mam hla rau tod, mus rau tim Tab Laj Xoom Teb. Cov los txog tiag tiag na, no thiaj yog zos Vib Nais na. Zos Vib Nais tiag tiag. Video thaij duab na. Video thaij duab. Koj thaij twg qhov koj los? Ok, ib ob. Ok. Tau. Hold on, hold on, koj twb yeej thaij movie los? Koj yeej tsis tau muab phau ne puas yog? Ok. Yog tus npua na, tus npua thaum ub lawv puab rau ntawm qhov rooj peb tuaj peb pom na, tus npua no tseem nyob rau no na. Qee qee neeg txhob muab tes mus kov kov thiab ko. Ces sab nram no ces lawv ua no ces lawv qhov chaw cub tshuaj yog nyob qhov twg? Tsis pom tas. Es twb muaj ib lub qhov dej ntawd ne, tsis yog ntawd los? Tsis yog ntawd, ntawd yog lub qhov dej, lub rooj vag ntawm ko thiab. Yuav li koj xaj pais kuv sov dhau. Ces muab phau. No peb rov qab mus pem kev lawm. Ces peb mus rau pem kev na, rov qab mus pem tsheb lawm. Peb tuaj saib ntawm no tag, ces peb rov qab, zos Vib Nais ces zoo li no xwb, tsis muaj qhov yuav zoo li cas ntxiv lauj. Peb teb chaws no ces ua quav poj quav pwm tas. Peb cov kwv tij neej tsa Hmoob los nyob ib vuag li npau suav rau lub zos Vib Nais no twb tau 30 tawm lub xyoo los. Kuv tuaj teb chaws Amelikas no thaum xyoo 1985 mus rau tom Phab Nab Nij Khum ces yog muab hais ces ntev lawm na. Ces kuv twb nyob txog 2025 no ces ntev heev lawm. Laus tag, plaub hau dawb tag li lawm. Kho siab kawg. Tsis zoo seev suab, cov niag toj ntxas nyob tsis deb ntawd. Peb rov qab mus pem no lawm. Nroj paj dawb zoo li no, tab tom tuaj li no xwb na, nroj paj dawb na. Kuv mam de ob lub ris ntsim ua tshuaj na. Seb yog noj coj pais noj li cas lawm. Lawv hais tias noj zoo tshuaj no lauj. Los lauj, los tsheb. No yog xeem peb ces nyob li no xwb na, txiv tsob tauj, coj mus tsob tauj lossis lawv nyob rau ntawm no na. Ces nyob tsis deb no kiag xwb ces mus no rau nram no ces yog rov qab los txog, no yog xeem plaub na, xeem plaub npau kaus nyob nram no na, ces peb nyob ntawm xeem peb. Nyob nram ub nrad lawm. No na, no yog xeem plaub npau kaus thiab xeem peb na, xeem peb nyob pem no ces xeem plaub pa npawv nyob no na. Puag tim no yog tim tus mlom, yog roob kaum npaj tid na. Roob kaum npaj nyob tid na cov kwv tij. Ces los rau sab tim no, ces rau tom no ces yog xeem ob nyob sab nrad no. Ces tshav npas nyob puag hauv no lawm tab sis nti tas lawm tsis pom lawm na. Ces peb tseem yuav pais lawm sab tid thiab. Thaij duab. Thaum koj thaij duab sawv ntsug ces koj muab mus pom qhov mus. Yuav txij no xwb na. Plaub nyob ntawm no na, xeem plaub nyob sab lub sab xis no. Ces peb nqis los mus rau nram xeem ob na. Xeem ob ces pib ntawm lub roob no mus na, pib lub roob no no, rau sab xis no mus rau tom xeem ob lawm na, lub roob sab xis no yog xeem ob lawm. Ces peb nqis hav rau nrad na. Peb sab laug tom no yog roob Toj Ntxas na. Roob Toj Ntxas puag thaum peb tseem nyob 75, 76, 79 no yog roob Toj Ntxas xwb na sab no na. Los muab nrau ua tsev tag no yog xeem ob na, sab no. Tseem choj rau qhov dej twb, tus dej me me qhov xwb twb tsis pom dej ntws li os. Lawv muab txhub tas li os tam sim no. Tus choj koj tias nyob thaj tsam no. Tus ntawd choj yog tus ntawd xwb na. Tus kwj deg nyob hauv tsab xyoob hauv xwb. Tsis pab kaum, tsis pab kaum. Ok. Tus choj nyob hauv no na. Ces lub zos Vij Ham, lub tsev Vij Ham nyob kiag nram no. Ncaj lub tsev ntawd nrad lawm. Dej nyob hauv koj ne, tsis muaj choj tas, tsis muaj choj tas, me ntawd lawm xwb, tos peb cim tsis laib lawm. Ces no qhov nqis hav saum roob los ntawm zos Xwb Noob Ntoo los ces nqis hav no rau hauv ces mus rau puag tim Tab Laj Thaib na. Yog txog no sab xis no yog peb mam nkag mus rau tom Xoom Plaub na. No sab Xoom Plaub uas nce toj no. Lub no qhov plas toj ntawd. Qhov no qhov plas toj, ua no tas ces twb tsis ntxhab heev. Tsis ntxhab pom thaum ub os, mas zoo li ntxhab ntxhab heev os. No yog ntawm tus daj Xoom Plaub na, Xoom Plaub Pas Npawv na, es lawv tus daj no na, ces yuav nkag rau hauv Vib Nais na. Peb thaij na. Qhov no kuv thaij movie los? Video thaij nyem ces hauv no yog lub thaij duab. Ces nws thaij nws movie. Koj zaum tsis tau koj los sawv sab tom no. Koj sawv sab tom no. Kuv zaum no. Pom no tib si na, pom tag no. Pom tag nrho. Pom tag nrho. Ok, ib, ob, peb, ok. Ib, ob, peb. Ok, thaij no. Ib, ob, peb. Ok, ib, ob, peb. Ok. Ok, yog tij Tsav koj los thaij kuv ib leeg. Thiab no mas kuv ho thaij kuv ib leeg xwb. Hais tiag tiag, thaij movie los? Movie, koj mam thaij duab. Nws yeej nyob nws movie. No daim xais no yog daim xais yog mus Ban Vib Nais na. Lawv ua daim xais haib kawg, ua tus dragon rog tib si. Haib tiag tiag li. Yeah. Ok, ib, ob, peb. Sawv ntsuj kiag tsis laib. Ok. Tau lawm. Tam no los txog tiag tiag lawm. Txog zos Vib Nais lawm. Muaj pov thawj tim khawv lawm, daim xais no qhia tias mus Ban Vib Nais na. Tau lawm na. Xoom Plaub Pas Npawv, peb nkag kiag ntawm lub nkej los mus lawm na. Ces cov tsev a khas pib qhov no pem, pem yog tsob ntoo vaj kaum lawv muab nrau tag os. Lawv muab nrau tag. Peb lub tsev ces nyob kiag ntawm txoj kev no xwb na. Nyob kiag qhov no ntag. Nyob kiag no mus tod ces lawv khawb uas lawv ua ib tug dab tsi rau tod. Tab tom ntxhov hlua no. Thaum ntawd tab tom ntxhov hlua, hluas nkauj nyiam nyiam tau ho. Ua li no tas na. Hluas nkauj nyiam nyiam ob niag thiaj txawj tham hluas nkauj. Pas Npawv los hauv no, los no, tus niag dej los no, Pas Npawv yog pem ne. Ces peb thiab no peb mus rau tom Ntuj Mas na. No ces yog ntawm xoom ob, xoom ob khub peb nyob ntawm no, ob khub peb no. Ces nyob sab roob ntawm no. Twb pas nyob tsis deb ntawd ces qhov ntawd ces qhov uas thaum ub ces muaj ib txoj kev los kiag pem no los no ces peb nyob rau txoj kev pem no ntag. Peb pheej hla hla ko taw rau pem ces peb ib lub a khas nyob tsis deb ntawd kiag xwb. Nyob xoom ob thiab os. No yog tab laj xoom ob xoom plaub na. Tab laj xoom ob thiab xoom plaub nyob no. Ces tshav npas nyob no kiag xwb na. Tshav npas nyob ntawm no lauj. Lub tshawj pais no pem os. Lub tshawj nyob pem os. Peb pais tsis laib pem. Ntuj Mas no lawv tseem ua no ne xij. Lawv twb los ncaws mas nrog Thaib no ne. No, no tshav npas na. No tshav npas na. No ces saum no yog roob Kaum Npaj tid na. Ces thaum ub lawv ua lub tsev kawm ntawv rau qhov yog ntug dej uas nram cov xyoob no na. Ces tshav npas nyob no na, thoob plaws no. Cas wb tsis nqa ib lub npas los wb khiav khiav tod na. No ib lub nyuam tshav npas me me, lawv muab ua ua si no xwb na, nws tsis loj lawm. Ces post office nyob tod. Ces no yog ib qho chaw nyob ntawm no. Yav ntuj thaum ub peb tej chaw tshuaj ncaws npas na cov kwv tij. Peb ncaws npas rau thaj tsam ntawm no na. Ces sab roob tim no yog roob Kaum Npaj thiab uas cov tsev xoom ob nyob sab tim no. Ces xoom ob nyob nram no ces tom qhov tod yog tab laj xoom plaub xoom ob nyob tod. Zoo li no tag lauj. Peb los tsis muaj neeg ib tug Hmoob li os, yog peb lawm xwb os. Peb los tsuj tej no ces tej no niag pob zeb niag nyom lawm xwb. Thaij movie thiab. Pom tsis tas koj li. Saib na. Kuv mam thaij koj tas. Ok. Ib ob peb. Ib ob peb. Ok. Hmoob twb los nrog lawv nyiam npas na. Ok, peb yuav mus pem roob Kaum Npaj na. Thaij me ntsis li no. Post office nyob tom no. Xoom plaub npaum kaum no na. Xoom plaub npaum kaum yog txoj kev no. Nyob sab xis kiag no yog cov tsev school na. School nyob kiag sab xis no. Nyob ntawm sab xis no. Ces txoj kev no pais rau pem Npos Kos na. Ces sab tom ntej ntawm lub tsheb no ces yog cov tsev kawm ntawv thiab. Npos Kos nyob puag pem los. Peb lub ob lub tsev kawm ntawv nyob sab no na. Ces mam li tus dej nyob ntawd, tus kwj deg ntawd. Tus kwj deg yog tus ntawm no na, post office nyob ntawm no, sab nram no lawm na. Ces tus kwj deg yog nyob hauv no na. Yog lub tsev ntawm sab laug kiag kuv ntawm no ces yog lub tsev lawv xam phaj na. Tus kwj deg yog tus no na. No, zoo li no. Lub quas tsev kho moo thiab uas txiav plaub hau nyob ntawm no na. Ces peb yuav mus rau Pob Tsum lawm xwb. No yog mus rau Xoom Ib, Xoom Ib na, Xoom Ib na, tab laj Xoom Ib na, mus rau no. Kuv tseem nco tau zoo kawg no. Cov me aub no nim tuaj nyob zom zaws no xwb thiab. Tus neeg yuav raug luaj ntuj. Ces txoj kev sab xis no ces pais rau pem Xoom Peb na. Tab laj Xoom Ib nyob no na. No yog peb yuav mus rau, leej twg nyob Xoom Ib os, nej puas nco los? Mus rau tab laj Thaib ces nyob no. Ces pais rau tim tab laj Thaib ces tawm ces pais Pob Tsum lawm xwb. Ces mus tsis deb ntawd ces Hoo Maum nyob sab xis pem. Ces lub tsev a la mais nyob ntawm no na, nyob sab laug no kiag. Lawv ua tshiab rau ntawm no, tij tsam lawv tuaj tas, lawv ua kiag lub tsev loj loj rau. No mus tab laj Thaib na, txoj kev no na. Ces no mus rau tom Hoo Maum na, sab xis no. Hoo Maum ces mus rau sab ntawm ko lawm. Qhov nyuag vos hav ntawm Hoo Maum mus rau tab laj Thaib na. Ces zoo li no xwb cov kwv tij. Hav teb hav liaj xwb. Mus kom txog pem lub daj Thaib pem mas rov qab los tau. Txog pem daj Thaib yog peb pais tod xwb peb tsis los. Ua peb sawv mus saum roob Kaum Maj ne. Roob Kaum Maj tsis muaj kev pais os. Nrad no yog tab laj Thaib no na, tab laj Thaib, daj Thaib nyob no kiag. Daj Thaib ces nyob kiag no ces mus rau tim Khej Yim, Xoom Yim los Xoom Ib na. Peb saib nej noj peb caug mas haib. Ces rov qab los tim tab laj Thaib los na, tim tab laj Thaib lub daj Thaib los na. Peb yuav mus nce roob Kaum Npaj lawm no. Qhov no mas kuv yuav tsum tau thaij tsis tso tseg li os. Nco zoo luaj. Peb tiam, peb yog tiam uas yog thaj niam chaw uas, yog thaj niam chaw mus zaum zaum nyom tuag tas as. Mus txog saum tsob ntoo, hluas nkauj wb zaum saib puas tsob ntoo puas tseem nyob os. Lawv ua niag mlom rau os. Yog, tseem mus txog lub qub chaw es seb tus me ntxhiab puas tsw li qub na, kho siab zim xwb os. Qhov no mus na, lub Kaum Npaj saud. Lub Kaum Npaj lawm. Ces koj thaij koj lauj. No mas tsis muaj memory qhov no. No yog roob Kaum Npaj lawm. Peb coj nej mus nce roob Kaum Npaj na. Xyoob mas laib. Tej no mas ntxhab li ntxhab rau saud xwb os, thaum ub peb tuaj na. Thaum peb tseem nyob mas peb mus ntxhab li ntxhab xwb os, lawv muab nrau li no xwb nim no na. Thaum peb nyob peb nce tsis laib os, roob sab no peb tuaj pem tuaj xwb. Daim teb nplej rau ntawm no na thaum ub na. Tej kev ntxhab tseem zoo li qhov qub los no lauj. Golden Triangle, pem Golden Triangle. Lawv nce tau plaws saud. Txoj kev no haib os yog. Tau plaws ntag lauj. Mas yog lub no xwb. Yuav tau mus saib na. Yog nws tseem nco tau thiab mas nws mas ntshe koj tias peb cia siab. Qhov koj nco tau ces yog ntawm lub Nuj mlom zaum lawm. Nuj mlom zaum lawm. Lawv muab nrau tas os. Nuj mlom zaum lawm, lawv tso nuj mlom rau. Ua mlom rau os. Roob Mib Nais tid, kev lub fais nab txhum yog sab nrad lawm. Ub yuv, lawv muab ua li no tas rau lawm. Twb tsis muaj ib tug neeg nyob li as. Lawv muab pob mlom no rau lawm, muab tus loom me loj loj no rau no. Qhov no mas peb yeej tuaj nto plaws no, thaum ub mas peb tuaj nyob ib tsob ntoo loj loj vaj khaum ntawm no, peb tuaj nyob ntawm qab ntoo no na. No lawv cia li muab puab li no rau lawm. No yog Roob Vib Nais lawm cov kwv tij, tuaj ntawm no thiaj pom zoo zoo na. Puag pem xoom cuaj, xoom tsib, xoom cuaj ces nyob puag pem. Kho siab npaum no tuaj txog Vib Nais ib zaug ncaim tau 40 tawm lub xyoo kwv tij neej tsa. Yus tej niam tej txiv muaj ib txhia tuaj tso txoj sia txoj pai, lub niag cev ntaj ntsug tuaj tso rau hauv no. Es tiam neej no ces twb ho tsis sib pom lawm, cov kwv cov tij uas txoj sia muaj nyob ho ncaim mus nyob rau ib sab ntuj deb deb lawm thiab. Es tu siab tshaj li na. No yog lub roob Kaum Npaj na, nce txog saum roob Kaum Npaj lawm, es thiaj muab thaij li no pub rau peb sawv daws saib. Hnub no yog lub 4 hlis vas thib 2 los. No nyob tid lawm, Roob Vib Nais puag tim no lawm. Tim no puag pem hauv hav pem ces xoom tsib xoom cuaj nyob puag pem na. Muab thaij li no rau peb sawv daws saib na cov kwv tij. Thaum ub sawv daws los nyob tej nyuag chaw zoo li no xwb na. Kho siab kawg, sawv daws los nyob ib vuag, tam sim no zoo li no tas lawm. Thaij daim duab no ua memory cia. Coj ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, peb lub niag roob Vib Nais los sim lub niag camp Vib Nais no mas ua lub chaw tshua rau peb cov niam cov txiv sawv daws kawg na. Tu siab tshaj plaws li. Los txog no ces lawv puab tej niag mlom loj loj rau saum roob Vib Nais no, zoo li no na. Ces roob Kaum Npaj na, ntawm no na, ntawm qhov peb sawv peb nyob. Sab tim no yog xoom yim na, xoom yim xoom ib nyob puag tim no na. Ces thaij no rau peb paub. Ho sab ntawm lub tsev ntawm no sab nrad ces tab laj Thaib, daj Thaib nyob nrad na. Xoom yim xoom ib nyob tim no na. Ces los no rau puag pem no yog xoom ib xoom peb nyob puag pem no na. Ces los rau sab tim no ces sab tid ces yog xoom plaub lawm na, xoom plaub npaum kaus nyob sab tim no na. Ces tshav npas no nyob hauv no na, tshav npas na. Tshav npas ces nyob hauv qhov uas tiaj tiaj nyob hauv puag ta thaij hauv tuaj. Rov qab muab thaij li no sab tom no rau peb saib hais tias zoo li cas. Tu siab kawg peb los txog qhov no, nco nco cov niam cov txiv ncaim peb mus tag. Tam sim no ces peb laus tag lauj, laus tag lawm tiag tiag. Rov qab los pom lub niag teb chaws Vib Nais no dua, nim npau suav toog, tej tsam los tseem npau suav pom lub niag zos Vib Nais no ua lub chaw tshua na cov kwv tij na. Tu siab kawg los txog qhov no muab thaij li no rau peb saib no xwb. Hais tias los txog Vib Nais ib zaug no na, kuv Ua, thaij kuv duab mas. Thaij duab rau, kuv tsis tau thaij duab no ne. Los thaij duab tom no tso. Tsis tau thaij lawm. Zos Vib Nais. Tseem thaij movie na, thaij duab thiab thaij movie na. Saib na, ib, ob. Pom kawg. Koj li ko ces li no thiaj ncaj. Koj txav nram ua zog thiaj li, ko thiaj li ncaj. Ib, ob. Sawv ntawm koj mus tau pem xoom peb, sawv sab tom ntej. Kuv thaij yuav txij duav xwb na thiaj pom xoom peb na. Ok, ces peb yuav rov qab lauj. Bye bye na zos Vib Nais lawm, peb mam sib ntsib dua na. Ntshe yuav tsis muaj hnub yuav rov qab los saib nej ntxiv lawm, peb tsuas sib ntsib li no xwb. Es nyob zoo nej na, toj roob hauv pes na. Peb los mus tsev lauj, peb mus lauj. Peb nqis rov qab lauj. Peb yuav ncaim zos Vib Nais no mus lawm. Kho siab heev. Tso nkauj Vib Nais lauj, tso nkauj Vib Nais lauj. Pais lauj, nqis saum tub koom paj los lawm na. Zoo nkauj tiag tiag, tuaj saum roob no saib nram tiaj, pom tus poj nram kwj ha. No ces tsis rov qab los. Koj tsis tso muag. Koj tsis tso los kuv tso hauv no thiaj laib nyob hauv no ntag. No ces tsam no ces xyov puas muaj hnub rov qab los rau hauv no ntxiv lawm. Yog lawm lauj. Peb ncaim mus Amelikas ntev ntev lawm, ces peb mam rov qab los. Los 40 tawm lub xyoo lawm na. Txog no ces no coj pais pem xeem peb, peb mas pais txog peb tsav zeb mus pem peb lem rov qab los. Peb pem saum roob los, rov qab los txog nram tiaj na. Ces peb yog ho mus txawm txoj kev tshuam pais rau pem xeem peb, yog pem taj laj xeem peb ces peb mam lem rov qab los ces peb tawm ces peb pais peb tsis los lawm. Yog txoj kev pais rau pem xeem peb na. Tsis yog peb cov, cov no ces tsis puab cov tshab os. Tsis yog, tsis yog. Nej tso txhua lub xu no. Ib nyob sab no lawm. Tam sim no ces muab cog ntoo ya rau lawm xwb os. Nroj fab li fab xwb. Peb mus tham hluas nkauj mus nyab yog. Thaum peb nyob mas puab tsis tsaus ntuj los peb tsis mus tau, tiam sis no yog tab laj xoom ib as. Txoj kev no pais rau pem tab laj xoom ib, ncauj ke nram uas qhov peb sib tsuam ntawd. Yog kev zoo no tas, thaum ub mas tej no mas tsev li tsev xwb, tsev thiab tab laj. Thaum peb tawm nej los, nej los coob coob li ntshe lawv muab ua tab laj tag nrho thoob plaws. Thaum peb tawm, thaum peb tseem nyob mas lawv tsis tau ua tab laj, ua txoj kev xwb. Ces qhov ntawm no yog ua xoom peb lawm na, qhov no xoom peb. Cov tsev thaum lawv xaws tshuab no na, peb kawm ntawv nyob sab nrad no. Peb kawm ntawv nyob sab nrad. Lub tsev lawv ua ib lub tsev xaws tshuab, lawv ua tab laj no. Ces lawv lub tsev faib zaub mov nyob pem toj pem. Ces lawv ua ib lub tsev rau ntawm no ces hauv tus kwj deg mus qhov no rau tim tsev qha plaub, qha peb caug dab tsi nyob ntawd, ntawm qhov ntawd. Ces sab tim no yog ua xoom peb khub ib na. Xoom peb khub ib no ua tau lub tsev txawb tid zoo nkauj kawg. Ces qhov ntawm no yog ib lub tsev uas lawv ua qhia txog kev cog pob kws cog ub cog no na, lawv muab kiag qhov ntawm no. Qhov no yog thaum nej tuaj tas lawv tso qaib sib ncaws ntawm no na. Tso qaib sib ncaws, tso qaib sib ncaws ntawm no peb tuaj saib. Ces peb pem toj rau peb los. Lub kawg lub qhov dej loj luaj li. No yog ntawm xoom peb na, peb thaij li no. Xoom peb. Sab kiag pem no na, qhov ntawm no ces yog lub tsev rau txhuv na. Cov roob puag sab tom ub tom no yog qhov puav, qhov puav yog nyob sab tom no. Sab no ces qhov tiag tiag ntawm no ces yog lub tsev rau txhuv, faib txhuv, faib zaub faib mov ntawm no na. Ces lub loos tiaj no nco tau puag thaum peb tseem nyob Nplog thiab Hmoob sib ntaus no na. Sib ntaus, lawv sib ntaus no kuv nyob ntawd thiab. Muab ntaus, lawv ntaus Nplog tuag ib tug no. Koj pais pem koj thauj qab. Tseem cov chaw tej nyuag tiaj ces yeej tseem nyob li qub, tsis muaj vaj tsev lawm xwb. Tej chaw ces los pom ua ib zaug, ua zaum kawg, pais ces tsis pom tsis los ntxiv lawm lauj. Ib no peb mus lawm na, peb mus ces peb yuav tag ces peb mus rau lwm qhov lawm. Peb los saib Vib Nais Seb neb, neb yog txiv tub ko neb mus zaum quaj mas. Kuv mas kuv nco teb nco chaw xwb os. Kuv nco teb nco chaw xwb os, kuv tsis muaj dab tsi li. Rau lub sij hawm kuv ib lub nyuag teb chaws. Kuv mas kuv nco teb nco chaw nco zos Vib Nais xwb, tsis muaj lwm yam nco li. Txiv Nchaiv mas. mas txiv ntxhais nco yam qhia tsis tau leej twg kiag. Mis twb tsis muaj nav teem no. Nyob tsis qhia neeg tuaj tsis qhia dab. Peb rov qab los mus na, peb yuav bye bye rau Vib Nais tam sim no na. Peb muaj plaub lub xum xwb. Txiv ntxhais, koj mus ntshe ib lub xum ib tug no txiv ntxhais muaj plaub tug li. Ntxoov koj ib yam. Cuaj lub xum ne ne. Tom qab nws nyob lig rau ces nws muaj cuaj lub xum cuaj tug. Tham tseeb los nej mas ua tau cuaj lub xum muaj cuaj tug tab sis mas tseem nyob ua rau laus thaum mas ces ntxhais miv hais tias tsis laus. Tau ntshai tau. Thaum lub caij mas has lus, tsis txhob has lus xwb ces twb yuav ua puj thaum. Ces tsis yuav lawm. Tsis twb tsis muaj neeg yuav. Tsev os, ces tsev haus me nyuj mob lub no na. Neb niam nco tau tej chaw haus me nyuj thiab. Neb haus me nyuj los haus me dab tsi os? Haus me nyuj, noj khob noom tuaj, noj khob noom tej ntawd li. Neb paub tias neb cov chaw noj khob noom. Ces peb taug kev no mus rau tim Tab Laj Thaib lawm na, ces peb yuav tawm. Mus Tab Laj Thaib na, thaum ub peb lub npav uas tuaj es mus rau tom Phab Nab Nij Khoo ces peb tuaj Tab Laj Thaib no na. Txoj kev uas npav quaj xya zim neeg quaj zom zaws na. Thaum peb nyob tom sib ntawm ntug kev na lawv pub ob lub kub loj loj siab siab no es cug dej na. Es tom qab no kuv pom Hmoob lawv thaij thaij tseem nyob thiab os. Ob lub kub loj loj nyob ntug kev. Ces nws kuj yog kub ne, cov uas lawv pub xi mas siab siab ua. Tab Laj Thaib no mas txoj kev no mas peb mas tuaj tuaj tau yaig, khau yaig ob peb pes tsawg ntxhais li. Peb sawv ntxov tuaj yuav khoom os. 8 moo xwb ces lawv qhib daj ntawm no ces peb tuaj. Lawv sab qab ke os, sab xis nram no na lawv ua cov uas thaiv ntaus hlau uas ntaus riam ub no na, lawv ua rau ntawm no na. Ub, thaum ntawd hluas nkauj coob os, peb ntog tsuab tau na. Yog khob qhov rooj xwb, khob kawm diav. Twb tsis khob qhov rooj, xov kauv xwb. No kiag tab laj na, no yog tab laj, tab laj, yog daj thaib nyob no na, daj thaib ces. Thaum peb nyob mas peb yeej tawm saum mus no. Hab peb mus nyob ib tag hmo peb luag tsis muaj ua xaus, xaus tsis ua li tau. Tab laj thaib yog tej no, tej no ces zoo li no tag kwv tij.